ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ। ਤੁਸੀਂ ਵੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਟੀਵੀ ਪੰਜਾਬ ਤੇ ਮੈਂ ਹਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਇੰਦਰਪ੍ਰੀਤ ਕੌਰ ਸੰਘੇੜਾ। ਖਬਰਾਂ ਦੇ ਇਸ ਬੁਲੇਟਿਨ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਡਾ ਸਵਾਗਤ ਹੈ। ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਨਜ਼ਰ ਮਾਰਦੇ ਹਾਂ ਹੈਡਲਾਈਨਸ ਤੇ। ਧੋਖੇ ਦੇ ਮਾਮਲੇ ਵਿੱਚ ਭਾਰਤੀ ਦੋਸ਼ੀ ਅਦਾਲਤ ਕਰੇਗੀ ਸਜ਼ਾ ਦਾ ਐਲਾਨ। IRCC ਨੇ ਕੱਢਿਆ ਡਰਾ 3000 ਤੋਂ ਵੱਧ ਸੱਦੇ ਕੀਤੇ ਗਏ ਜਾਰੀ। ਕੈਨੇਡਾ ਦੇ ਬੈਂਕ ਨੇ ਵਿਸ਼ਵ ਵਿੱਚ ਮਾਰੀ ਬਾਜ਼ੀ। RBC ਬੈਂਕ ਬਾਰੇ ਆਈ ਜਾਣਕਾਰੀ। ਕੀ ਹੈ ਟਰੂਡੋ ਦਾ ਰਾਜ? ਵਿਰੋਧੀ ਪਾਰਟੀ ਦਾ ਨਿਸ਼ਾਨਾ। ਟਰੂਡੋ ਦੀ ਵਰਕਰਾਂ ਨਾਲ ਮੁਲਾਕਾਤ, ਸਵਾਲਾਂ ਦੇ ਦਿੱਤੇ ਜਵਾਬ। ਫਰਾਡ ਕਰਨ ਦੇ ਚੱਲਦਿਆਂ ਪਾਰਟੀ ਮੂਲ ਦੇ ਵਿਅਕਤੀ ਨੂੰ ਦੋਸ਼ੀ ਕਰਾਰ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਹੈ। ਇਹ ਖਬਰ ਅਮਰੀਕਾ ਤੋਂ ਸਾਹਮਣੇ ਆ ਰਹੀ ਹੈ, ਜਿੱਥੇ ਅਧਿਕਾਰੀਆਂ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਸ ਪਾਰਟੀ ਮੂਲ ਦੇ ਨੌਜਵਾਨ ਵੱਲੋਂ ਧੋਖਾ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਫਿਲਹਾਲ ਅਦਾਲਤ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਅਜੇ ਸਜ਼ਾ ਸੁਣਾਉਣੀ ਬਾਕੀ ਹੈ। ਪਾਰਟੀ ਮੂਲ ਦੇ ਵਿਅਕਤੀ ਨੂੰ ਅਮਰੀਕਾ ਵਿੱਚ ਫਰਾਡ ਸਕੀਮ ਤਹਿਤ ਦੋਸ਼ੀ ਕਰਾਰ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ। ਇਹ ਮਾਮਲਾ ਅਮਰੀਕਾ ਦੇ ਸ਼ਿਕਾਗੋ ਦੇ ਨਾਲ ਜੁੜਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ, ਜਿੱਥੇ ਭਾਰਤੀ ਮੂਲ ਦੇ ਵਿਅਕਤੀ ਰਿਸ਼ੀ ਸ਼ਾਹ ਅਤੇ ਸ਼ਰਦਾ ਅਗਰਵਾਲ ਨੂੰ $1 ਬਿਲੀਅਨ ਦੀ ਕਾਰਪੋਰੇਟ ਫਰਾਡ ਸਕੀਮ ਤਹਿਤ ਦੋਸ਼ੀ ਪਾਇਆ ਗਿਆ। ਪੁਲਿਸ ਅਧਿਕਾਰੀਆਂ ਨੇ ਇਸ ਬਾਰੇ ਜਾਣਕਾਰੀ ਸਾਂਝੀ ਕੀਤੀ, ਜਿੱਥੇ ਦੱਸਿਆ ਗਿਆ ਕਿ ਆਊਟਕਮ ਹੈਲਥ ਦੇ ਸਹਿ ਸੰਸਥਾਪਕ ਅਤੇ ਸਾਬਕਾ CEO ਰਿਸ਼ੀ ਸ਼ਾਹ ਅਤੇ ਸਹਿ ਸੰਸਥਾਪਕ ਤੇ ਸਾਬਕਾ ਪ੍ਰਧਾਨ ਸ਼ਰਦਾ ਅਗਰਵਾਲ ਨੂੰ ਅਮਰੀਕਾ ਦੀ ਫੈਡਰਲ ਜਿਊਰੀ ਨੇ ਕੰਪਨੀ ਦੇ ਗਾਹਕਾਂ ਅਤੇ ਨਿਵੇਸ਼ਕਾਂ ਨੂੰ ਨਿਸ਼ਾਨਾ ਬਣਾਉਣ ਵਾਲੀ $1 ਬਿਲੀਅਨ ਦੀ ਫਰਾਡ ਸਕੀਮ ਚਲਾਉਣ ਦੇ ਤਹਿਤ ਦੋਸ਼ੀ ਠਹਿਰਾਇਆ ਤੇ ਹੁਣ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਸਮੇਂ ਦੌਰਾਨ ਸਜ਼ਾ ਦਾ ਐਲਾਨ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇਗਾ। ਫਿਲਹਾਲ ਅਧਿਕਾਰੀਆਂ ਵੱਲੋਂ ਹੁਣ ਤੱਕ ਦੀ ਅਪਡੇਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹਨਾਂ तमाम ਗੱਲਾਂ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਵੱਲੋਂ ਇਸ ਸੰਬੰਧੀ ਹੋਰ ਵੀ ਜਾਂਚ ਕੀਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਅਦਾਲਤ ਵੱਲੋਂ ਸਜ਼ਾ ਸੰਬੰਧੀ ਅਜੇ ਐਲਾਨ ਕੀਤਾ ਜਾਣਾ ਬਾਕੀ ਹੈ। ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਤੇ ਡਰਾ ਦਾ ਐਲਾਨ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। IRCC ਵੱਲੋਂ ਇਸ ਮਹੀਨੇ ਦਾ ਪਹਿਲਾ ਡਰਾ ਕੱਢਿਆ ਗਿਆ, ਜਿਸ ਤਹਿਤ 3000 ਦੇ ਕਰੀਬ ਉਮੀਦਵਾਰਾਂ ਨੂੰ ਸੱਦੇ ਜਾਰੀ ਕੀਤੇ ਗਏ। ਪਿਛਲੇ ਡਰਾ ਦੀ ਤੁਲਨਾ ਵਿੱਚ ਇਸ ਵਾਰ CRS ਸਕੋਰ ਵੱਧ ਦਰਜ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਪਿਛਲੇ ਡਰਾ ਵਿੱਚ CRS ਸਕੋਰ ਕਾਫੀ ਹੇਠਾਂ ਆ ਗਿਆ ਸੀ। IRCC ਵੱਲੋਂ ਅਪ੍ਰੈਲ ਮਹੀਨੇ ਦਾ ਪਹਿਲਾ ਡਰਾ ਕੱਢਿਆ ਗਿਆ, ਜਿਸ ਵਿੱਚ ਕਈ ਉਮੀਦਵਾਰਾਂ ਦੀ ਕਿਸਮਤ ਜਾਗੀ ਹੈ। ਇਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਜੋ ਲਗਾਤਾਰ 3 ਡਰਾ ਕੱਢੇ ਗਏ, ਉਸ ਵਿੱਚ 7000 ਉਮੀਦਵਾਰਾਂ ਨੂੰ ਇਨਵੀਟੇਸ਼ਨ ਮਿਲੇ, ਪਰ ਇਹਨਾਂ ਡਰਾ ਦੇ ਮੁਕਾਬਲੇ ਇਸ ਵਾਰ ਦੇ ਡਰਾ ਵਿੱਚ ਘੱਟ ਉਮੀਦਵਾਰਾਂ ਨੂੰ ਸੱਦੇ ਹਾਸਲ ਹੋਏ ਨੇ। ਜਿਹੜਾ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ, ਰਿਫਿਊਜੀਜ਼ ਐਂਡ ਸਿਟੀਜ਼ਨਸ਼ਿਪ ਕੈਨੇਡਾ ਵੱਲੋਂ ਹਾਲ ਹੀ ਵਿੱਚ ਡਰਾ ਕੱਢਿਆ ਗਿਆ, ਉੱਥੇ 3500 ਇਨਵੀਟੇਸ਼ਨ ਟੂ ਅਪਲਾਈ ਜਾਰੀ ਕੀਤੇ ਗਏ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਉਮੀਦਵਾਰਾਂ ਕੋਲ 486 ਕੰਪ੍ਰੀਹੈਂਸਿਵ ਰੈਂਕਿੰਗ ਸਿਸਟਮ ਸਕੋਰਸ ਹੋਣੇ ਜ਼ਰੂਰੀ ਰਹੇ। ਦੱਸ ਦਈਏ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਉਮੀਦਵਾਰਾਂ ਨੂੰ ਸੱਦੇ ਮਿਲੇ ਉਹ ਕੈਨੇਡੀਅਨ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ ਕਲਾਸ, ਫੈਡਰਲ ਸਕਿਲਡ ਵਰਕਰ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਤੇ ਫੈਡਰਲ ਸਕਿਲਡ ਟ੍ਰੇਡਸ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਨਾਲ ਜੁੜੇ ਹੋਏ ਸਨ। ਇਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ 29 ਮਾਰਚ ਨੂੰ ਜੋ ਡਰਾ ਕੱਢਿਆ ਗਿਆ, ਉੱਥੇ CRS ਸਕੋਰ ਕਾਫੀ ਹੇਠਾਂ ਆ ਗਿਆ, ਜੋ ਕਿ 481 ਦਰਜ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਮੌਜੂਦਾ ਡਰਾ ਦੇ ਵਿੱਚ CRS ਸਕੋਰ ਇੱਕ ਵਾਰ ਫਿਰ ਤੋਂ ਵੱਧ ਦੱਸਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਜ਼ਿਕਰਯੋਗ ਹੈ ਕਿ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਵਿਭਾਗ ਵੱਲੋਂ ਜੋ ਟਾਰਗੇਟ ਤੈਅ ਕੀਤਾ ਗਿਆ, ਉਸ ਨੂੰ ਪੂਰਾ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਲਗਾਤਾਰ ਉਪਰਾਲੇ ਕੀਤੇ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ। ਮਾਰਚ ਮਹੀਨਾ ਐਕਸਪ੍ਰੈਸ ਐਂਟਰੀ ਵਾਸਤੇ ਕਾਫੀ ਇਤਿਹਾਸਕ ਸਾਬਤ ਹੋਇਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਇੱਕ ਮਹੀਨੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਕੁੱਲ 1667 ITAs ਜਾਰੀ ਕੀਤੇ ਗਏ। ਇਨੀ ਇਨਵੀਟੇਸ਼ਨ ਸਿਰਫ 4 ਡਰਾ ਦੇ ਤਹਿਤ ਹੀ ਹਾਸਿਲ ਕੀਤੇ ਗਏ। 29 ਮਾਰਚ ਵਾਲੇ ਡਰਾ ਦੇ ਵਿੱਚ CRS ਸਕੋਰ 481 ਰਿਹਾ ਤੇ 7000 ਉਮੀਦਵਾਰਾਂ ਨੂੰ ਇਨਵੀਟੇਸ਼ਨ ਮਿਲੇ ਹਨ। ਇੱਥੇ ਵੀ ਦੱਸ ਦਈਏ ਕਿ PGWP ਦੇ ਬਾਰੇ ਵੀ ਅਪਡੇਟ ਸਾਹਮਣੇ ਆਈ, ਜਿੱਥੇ ਇਸ ਵਿੱਚ ਵਾਅਦੇ ਦਾ ਐਲਾਨ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ। ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਮੰਤਰੀ ਵੱਲੋਂ ਇਸ ਬਾਰੇ ਸਾਰੀ ਡਿਟੇਲ ਜਾਰੀ ਕੀਤੀ ਗਈ ਸੀ, ਜੋ ਕਿ ਵੈਬਸਾਈਟ ਦੇ ਉੱਪਰ ਵੀ ਮਿਲ ਜਾਵੇਗੀ। ਕੈਨੇਡਾ ਦੇ ਬੈਂਕ ਨੇ ਵਿਸ਼ਵ ਵਿੱਚ ਬਾਜ਼ੀ ਮਾਰੀ ਹੈ। ਫੰਡਿੰਗ ਦੇ ਬਾਰੇ ਇੱਕ ਰਿਪੋਰਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਖਾਸ ਜਾਣਕਾਰੀ ਸਾਹਮਣੇ ਆਈ, ਜਿੱਥੇ ਦੱਸਿਆ ਗਿਆ ਕਿ RBC ਵੱਲੋਂ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਧ ਫੰਡਿੰਗ ਕੀਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਆਖਿਰਕਾਰ ਕਿਹੜੀ ਫੰਡਿੰਗ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕੀਤਾ ਗਿਆ, ਕਿਸ ਵਿੱਚ ਹੁਣ RBC ਨੇ ਪਹਿਲਾ ਸਥਾਨ ਹਾਸਿਲ ਕੀਤਾ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਸ ਖਬਰ ਵਿੱਚ ਦੱਸਾਂਗੇ। ਕੈਨੇਡਾ ਦੇ ਬੈਂਕਾਂ ਬਾਰੇ ਖਾਸ ਜਾਣਕਾਰੀ ਸਾਹਮਣੇ ਆਈ, ਜਿੱਥੇ RBC ਦਾ ਖਾਸ ਤੌਰ ਤੇ ਉੱਪਰ ਜ਼ਿਕਰ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਇੱਕ ਰਿਪੋਰਟ ਦੇ ਮੁਤਾਬਕ RCB ਬੈਂਕ ਦੁਨੀਆ ਵਿੱਚ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਫੋਸਿਲ ਫਿਊਲ ਫਾਈਨਾਂਸਰ ਹੈ। ਕੈਨੇਡਾ ਦੇ 5 ਬੈਂਕ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡੇ ਤੇਲ ਅਤੇ ਗੈਸ ਫਾਈਨਾਂਸਰਾਂ ਦੀ ਸੂਚੀ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹਨ। ਜੀ ਹਾਂ, ਵਾਤਾਵਰਣ ਸਮੂਹਾਂ ਦੇ ਇੱਕ ਗਰੁੱਪ ਨੇ ਰਿਪੋਰਟ ਪੇਸ਼ ਕੀਤੀ, ਜਿਸ ਮੁਤਾਬਕ ਰਾਇਲ ਬੈਂਕ ਆਫ ਕੈਨੇਡਾ ਦੁਨੀਆ ਵਿੱਚ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਫੋਸਿਲ ਫਿਊਲ ਫਾਈਨਾਂਸਰ ਹੈ ਤੇ ਪਿਛਲੇ ਸਾਲ ਬੈਂਕ ਨੇ ਫੋਸਿਲ ਫਿਊਲ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟਾਂ ਵਾਸਤੇ $42 ਬਿਲੀਅਨ ਤੋਂ ਵੱਧ ਅਮਰੀਕੀ ਡਾਲਰ ਪ੍ਰਦਾਨ ਕੀਤੇ। ਸਾਲਾਨਾ ਬੈਂਕਿੰਗ ਔਨ ਕਲਾਈਮੇਟ ਕਿਓਸ ਰਿਪੋਰਟ ਦੱਸਦੀ ਹੈ ਕਿ ਸਾਲ 2016 ਅਤੇ ਸਾਲ 2021 ਦੇ ਦਰਮਿਆਨ RBC ਫੋਸਿਲ ਫਿਊਲ ਨੂੰ ਫੰਡ ਕਰਨ ਵਾਲਿਆਂ ਵਿੱਚ 5ਵਾਂ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਬੈਂਕ ਸੀ, ਪਰ ਸਾਲ 2022 ਵਿੱਚ ਇਹ ਬੈਂਕ ਦੁਨੀਆ ਭਰ ਅੰਦਰ ਪਹਿਲੇ ਨੰਬਰ ਤੇ ਆ ਗਿਆ।
ਜੋ ਅੰਕੜੇ ਸਾਹਮਣੇ ਆਏ ਉਹਨਾਂ ਮੁਤਾਬਕ ਸਕੋਸ਼ੀਆ ਬੈਂਕ ਪਿਛਲੇ ਸਾਲ 29.5 ਬਿਲੀਅਨ ਅਮਰੀਕੀ ਡਾਲਰ ਦੀ ਫੰਡਿੰਗ ਦੇ ਨਾਲ ਵਿਸ਼ਵ ਪੱਧਰ ਤੇ 9ਵੇਂ ਸਥਾਨ ਤੇ ਰਿਹਾ। TD ਬੈਂਕ ਕਰੀਬ 29 ਬਿਲੀਅਨ ਅਮਰੀਕੀ ਡਾਲਰ ਦੀ ਫੰਡਿੰਗ ਨਾਲ 10ਵੇਂ ਸਥਾਨ ਤੇ, ਬੈਂਕ ਆਫ ਮੌਂਟਰੀਅਲ 19.3 ਬਿਲੀਅਨ ਅਤੇ CIBC 17.9 ਬਿਲੀਅਨ ਅਮਰੀਕੀ ਡਾਲਰ ਦੀ ਫੰਡਿੰਗ ਦੇ ਨਾਲ 5ਵੇਂ ਅਤੇ 16ਵੇਂ ਸਥਾਨ ਤੇ ਰਹੇ। ਪਿਛਲੇ ਹਫ਼ਤੇ RBC ਦੀ ਸਾਲਾਨਾ ਬੈਠਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚੀਫ ਐਗਜ਼ੈਕਟਿਵ ਨੇ ਬੈਂਕ ਦੀ ਫੋਸਲ ਫਿਊਲ ਫੰਡਿੰਗ ਅਤੇ ਕਲਾਈਮੇਟ ਰਿਕਾਰਡ ਦਾ ਬਚਾਅ ਕਰਦਿਆਂ ਊਰਜਾ ਖੇਤਰ ਦੇ ਮਹੱਤਵ ਅਤੇ ਜੈਵਿਕ ਬਾਲਣ ਯਾਨੀ ਕਿ ਫੋਸਲ ਫਿਊਲ ਫੰਡਿੰਗ ਤੋਂ ਤਰਤੀਬਬੱਧ ਤਬਦੀਲੀ ਤੇ ਜ਼ੋਰ ਦਿੱਤਾ। ਵਾਤਾਵਰਣ ਦੀ ਸੁਰੱਖਿਆ ਦੇ ਹਮਾਇਤੀ ਨਵੇਂ ਤੇਲ ਅਤੇ ਗੈਸ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟਾਂ ਨੂੰ ਬਣਾਉਣਾ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਕਰਨ ਅਤੇ ਨੈਟ ਜ਼ੀਰੋ ਨਿਕਾਸ ਵਾਲੀ ਤਬਦੀਲੀ ਨੂੰ ਤੇਜ਼ ਕਰਨ ਦੇ ਤਰੀਕੇ ਵਜੋਂ ਬੈਂਕ ਨੂੰ ਫੋਸਲ ਫਿਊਲ ਫੰਡਿੰਗ ਨੂੰ ਖਤਮ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਜ਼ੋਰ ਦੇ ਰਹੇ ਨੇ। ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਜਸਟਿਨ ਟਰੂਡੋ ਕੁਝ ਛੁਪਾ ਰਹੇ ਹਨ। ਇਹ ਗੱਲ ਕੰਜ਼ਰਵੇਟਿਵ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਲੀਡਰ ਵੱਲੋਂ ਕਹੀ ਗਈ ਹੈ। ਕੰਜ਼ਰਵੇਟਿਵ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਲੀਡਰ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਹੈ ਕਿ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਜਸਟਿਨ ਟਰੂਡੋ ਜੋ ਵੀ ਲੁਕੋ ਰਹੇ ਹਨ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਜਿਹਾ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਆਖਿਰਕਾਰ ਕਿਹੜੀ ਗੱਲ ਦਾ ਉਹਨਾਂ ਵੱਲੋਂ ਜ਼ਿਕਰ ਕੀਤਾ ਗਿਆ, ਆਓ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸੁਣਾਉਂਦੇ ਹਾਂ। ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਜਸਟਿਨ ਟਰੂਡੋ ਕੁਝ ਲੁਕੋ ਰਹੇ ਹਨ। ਇਹ ਲੁਕੋ ਉਹਨਾਂ ਵੱਲੋਂ ਹਰ ਕਿਸੇ ਤੋਂ ਰੱਖਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਇਹਨਾਂ ਗੱਲਾਂ ਦੀ ਸਾਂਝ ਕੰਜ਼ਰਵੇਟਿਵ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਲੀਡਰ ਵੱਲੋਂ ਪਾਈ ਗਈ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਉੱਪਰ ਸਵਾਲ ਖੜੇ ਕੀਤੇ ਨੇ। ਕੰਜ਼ਰਵੇਟਿਵ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਲੀਡਰ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਹੈ ਕਿ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਸਾਡੇ ਸਾਰਿਆਂ ਤੋਂ ਕੁਝ ਲੁਕੋ ਰਹੇ ਹਨ। ਇੰਨਾ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਤਾਂ ਇਹ ਵੀ ਇਲਜ਼ਾਮ ਲਗਾਇਆ ਕਿ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਸਵਾਲਾਂ ਦਾ ਜਵਾਬ ਦੇਣ ਤੋਂ ਭੱਜ ਰਹੇ ਹਨ। ਕ੍ਰਾਈਮ ਵੇਵ ਦੇ ਬਾਰੇ ਕੰਜ਼ਰਵੇਟਿਵ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਲੀਡਰ ਵੱਲੋਂ ਕੀ ਕਿਹਾ ਗਿਆ, ਆਓ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸੁਣਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਹੀ ਜ਼ੁਬਾਨੀ। Moment ago, I listed 4 stabbing deaths that have happened in the last 3 days, including a police officer. And the Prime Minister glibly got up and said, well, he's going to ban hunting rifles. Stabbings happen with knives, not hunting rifles. Perhaps that's why we see a 32% increase in violent crime since this Prime Minister took office. He's not looking at logic or facts. It's the criminals wielding the knives that are doing the killing. Does he really believe that banning rural hunters will stop knife crime in big cities? The Honourable Minister of Justice. The question was for the Prime Minister, who didn't have the guts to get up and answer. Run away. Did not have the guts to get up and answer it. A moment ago, I listed 4 murders and near murders that happened with knives in the last 3 days. This is part of a massive crime wave that the Prime Minister's catch and release bail system has unleashed right across the country. We did not have crime like this before he took office. His solution? Ban hunting rifles in rural communities. Mr. Speaker, I ask him again, does he really believe that banning hunting rifles in rural communities will stop knife crime in downtown Sydney? On Tuesday, I said that there was a crisis with stabbings across the country. People being stabbed in broad daylight. The Prime Minister stood up and said, don't worry, he's going to ban hunting rifles, even though that it's knives that do stabbing and not hunting rifles. It's not the Inuit hunter in Nunavut who's causing stabbings in downtown Vancouver. All of these facts angered and frustrated the Prime Minister. He became visibly upset and ran out the back door. He has not been back since. The Prime Minister was obviously frightened and concerned by that debate. The question is the Prime Minister okay, and will he ever be back in the House of Commons to debate me? ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਟਰੂਡੋ ਵਰਕਰਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਮੁਲਾਕਾਤ ਕਰਦੇ ਹੋਏ ਦਿਖਾਈ ਦਿੱਤੇ। ਇਸ ਦੀ ਵੀਡੀਓ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਖੁਦ ਦੇ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਪਲੇਟਫਾਰਮ ਤੇ ਰਾਹੀਂ ਵੀ ਸਾਂਝੀ ਕੀਤੀ, ਜਿੱਥੇ ਵਰਕਰਾਂ ਦੇ ਸਵਾਲਾਂ ਦਾ ਜਵਾਬ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਵੱਲੋਂ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ। ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਜਸਟਿਨ ਟਰੂਡੋ ਵਿਨੀਪੈਗ ਵਿੱਚ ਮੌਜੂਦ ਸਨ, ਜਿੱਥੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਟ੍ਰੇਡ ਵਰਕਰਸ ਨਾਲ ਮੁਲਾਕਾਤ ਕੀਤੀ। ਵਰਕਰਸ ਦੇ ਸਵਾਲਾਂ ਦੇ ਜਵਾਬ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਵੱਲੋਂ ਦਿੱਤੇ ਗਏ। ਇਸ ਦੌਰਾਨ ਕੁਝ ਮੈਂਬਰ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਮੌਜੂਦ ਰਹੇ। Where you disagree with me, where you agree with me, where we need to do a little more of this or more or less of that. These kinds of conversations are at the core of what politics should be all about. Because politics, which gets a bad rap a lot of times these days, should be simply, at its simplest expression, how we choose to organize ourselves as communities, as a country, to prepare for the future that's coming. And what we are living through right now is a time in which those conversations are more important than ever. Because people are rightly a little bit anxious about where we are and where we're going, not just as a country, not just as communities, but as a world. We're seeing a level of
uncertainty and disruption in the world around us, of transformation, of acceleration of the pace of change that is really destabilizing. So whether it's the transformation and the challenges that are coming with climate change that have been over years, but that you're increasingly seeing tangibly in extreme weather events and challenges to communities and people around the world, whether it's the challenge of the pandemic that had us all disrupted in very real ways as we adjusted to different ways of doing things and leaves lingering challenges afterwards in terms of how our mental health is, how our supply chains are operating. We're living through a time where the war in Europe, the illegal invasion of Ukraine by Russia, has a huge impact, both because we're seeing disruption, we're seeing hikes in food prices and fertilizer costs, in energy prices because of what Russia's doing, but we're also seeing uncertainty around how strong our democracies are and will be. We're seeing an erosion as a authoritarian government has decided to invade a peaceful neighbor. ਸਾਲ 2035 ਵਾਸਤੇ ਬ੍ਰਿਟਿਸ਼ ਕੋਲੰਬੀਆ ਸੂਬੇ ਨੇ ਟਾਰਗੇਟ ਤੈਅ ਕੀਤਾ ਜੋ ਕਿ ਵਾਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਜੁੜਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ। ਦੱਸਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਇਸ ਸਾਲ ਤੱਕ ਜ਼ੀਰੋ ਨਿਕਾਸੀ ਵਾਲੇ ਵਾਹਨ ਹੋਣਗੇ, ਜਿਸ ਬਾਰੇ ਪਹਿਲਾਂ ਕੁਝ ਸਾਲ ਅੱਗੇ ਦਾ ਟਾਰਗੇਟ ਰੱਖਿਆ ਗਿਆ ਸੀ, ਪਰ ਹੁਣ ਇਸ ਟਾਰਗੇਟ ਨੂੰ ਜਾਰੀ ਕਰਦਿਆਂ ਦੱਸਿਆ ਗਿਆ ਕਿ ਕਦੋਂ ਤੱਕ ਇਹ ਪੂਰਾ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇਗਾ। ਬ੍ਰਿਟਿਸ਼ ਕੋਲੰਬੀਆ ਸੂਬੇ ਵੱਲੋਂ ਵਾਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਜੁੜੀ ਹੋਈ ਯੋਜਨਾ ਬਣਾਈ ਗਈ ਹੈ। ਬ੍ਰਿਟਿਸ਼ ਕੋਲੰਬੀਆ ਨੇ ਸਾਲ 2035 ਤੱਕ ਵਿਕਣ ਵਾਲੇ ਸਾਰੇ ਵਾਹਨ ਜ਼ੀਰੋ ਨਿਕਾਸੀ ਵਾਲੇ ਬਣਾਉਣ ਦੀ ਯੋਜਨਾ ਉਲੀਕੀ ਹੈ। ਇਸ ਬਾਰੇ ਸੂਬੇ ਤੋਂ ਜਾਣਕਾਰੀ ਸਾਹਮਣੇ ਆਈ, ਜਿੱਥੇ ਬ੍ਰਿਟਿਸ਼ ਕੋਲੰਬੀਆ ਸਰਕਾਰ ਦਾ ਇਰਾਦਾ ਹੈ ਕਿ ਸਾਲ 2035 ਤੱਕ ਨਵੀਆਂ ਵਿਕਣ ਵਾਲੀਆਂ ਸਾਰੀਆਂ ਕਾਰਾਂ ਜ਼ੀਰੋ ਨਿਕਾਸੀ ਵਾਲੀਆਂ ਹੋਣ। ਪਹਿਲਾਂ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਸਾਲ 2024 ਤੱਕ ਇਹ ਟਾਰਗੇਟ ਮਿੱਥਿਆ ਸੀ, ਪਰ ਹੁਣ ਇਸ ਨੂੰ 5 ਸਾਲ ਪਹਿਲਾਂ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕਰਨ ਦੀ ਯੋਜਨਾ ਬਣਾਈ ਗਈ। ਮਿਨਿਸਟਰ ਆਫ ਐਨਰਜੀ ਨੇ ਪ੍ਰੈਸ ਕਾਨਫਰੰਸ ਦੌਰਾਨ ਇਸ ਬਾਰੇ ਅਪਡੇਟ ਜਾਰੀ ਕੀਤੀ, ਜਿਸ ਤਹਿਤ ਹੁਣ ਸਾਲ 2026 ਤੱਕ ਵਿਕਣ ਵਾਲੇ ਹਲਕੇ ਵਾਹਨਾਂ ਵਿੱਚੋਂ 26%, ਸਾਲ 2026 ਤੱਕ ਜ਼ੀਰੋ ਨਿਕਾਸੀ ਵਾਲੇ, ਸਾਲ 2030 ਤੱਕ 90% ਵਾਹਨ ਅਤੇ ਸਾਲ 2035 ਤੱਕ 100% ਵਾਹਨ ਜ਼ੀਰੋ ਨਿਕਾਸੀ ਵਾਲੇ ਹੋਣੇ ਜ਼ਰੂਰੀ ਨੇ। ਸਾਲ 2019 ਵਿੱਚ NDP ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਇੱਕ ਕਾਨੂੰਨ ਪਾਸ ਕੀਤਾ ਸੀ, ਜਿਸ ਤਹਿਤ ਨਵੇਂ ਵਿਕਣ ਵਾਲੇ ਵਾਹਨਾਂ ਵਿੱਚੋਂ 10%, 2025 ਤੱਕ 30%, 2030 ਤੱਕ ਅਤੇ 2040 ਤੱਕ 100% ਵਾਹਨ ਜ਼ੀਰੋ ਨਿਕਾਸੀ ਵਾਲੇ ਹੋਣੇ ਜ਼ਰੂਰੀ ਰਹੇ। ਸੂਬੇ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਹੈ ਕਿ ਨਿਵਾਸੀਆਂ ਵਾਸਤੇ ਇਹ ਤਬਦੀਲੀ ਨੂੰ ਆਸਾਨ ਬਣਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਸਰਕਾਰ 250 ਨਵੇਂ ਜਨਤਕ ਲਾਈਟ ਡਿਊਟੀ ਫਾਸਟ ਚਾਰਜਿੰਗ ਸਟੇਸ਼ਨਾਂ ਵਿੱਚ $26 ਮਿਲੀਅਨ ਦਾ ਨਿਵੇਸ਼ ਕਰੇਗੀ, ਜਿਸ ਨਾਲ ਬ੍ਰਿਟਿਸ਼ ਕੋਲੰਬੀਆ ਵਿੱਚ ਪਹਿਲਾਂ ਤੋਂ ਮੌਜੂਦ 3,800 ਤੋਂ ਵੱਧ ਪਬਲਿਕ ਚਾਰਜਿੰਗ ਸਟੇਸ਼ਨਾਂ ਵਿੱਚ ਹੋਰ ਨਵੇਂ ਸਟੇਸ਼ਨ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੋਣਗੇ। ਇਨਵਾਇਰਨਮੈਂਟ ਮਿਨਿਸਟਰ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਬ੍ਰਿਟਿਸ਼ ਕੋਲੰਬੀਆ ਵਿੱਚ ਲਗਭਗ 40% ਨਿਕਾਸ ਲਈ ਆਵਾਜਾਈ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰ ਹੈ। ਪਿਛਲੇ ਹਫ਼ਤੇ ਜਾਰੀ ਕੀਤੀ ਗਈ ਸੂਬਾ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਰਿਪੋਰਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਤਾ ਚੱਲਿਆ ਹੈ ਕਿ ਸਾਲ 2022 ਵਿੱਚ ਖਰੀਦੇ ਗਏ ਨਵੇਂ ਵਾਹਨਾਂ ਵਿੱਚੋਂ 18% ਤੋਂ ਵੱਧ ਜ਼ੀਰੋ ਐਮਿਸ਼ਨ ਵਾਹਨ ਹਨ, ਜੋ ਕਿ ਕੈਨੇਡਾ ਵਿੱਚ ਕਿਸੇ ਵੀ ਸੂਬੇ ਜਾਂ ਫਿਰ ਪ੍ਰਦੇਸ਼ ਅੰਦਰ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਧ ਹਨ। ਸਾਲ 2016 ਵਿੱਚ ਬ੍ਰਿਟਿਸ਼ ਕੋਲੰਬੀਆ ਅੰਦਰ 5,000 ਰਜਿਸਟਰਡ ਲਾਈਟ ਡਿਊਟੀ ਇਲੈਕਟ੍ਰਿਕ ਵਾਹਨ ਸਨ, ਪਰ ਸੂਬੇ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਹੈ ਕਿ ਅੱਜ ਇਹ ਗਿਣਤੀ 1 ਲੱਖ ਤੋਂ ਵੱਧ ਹੈ। ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਦੱਸਿਆ ਗਿਆ ਕਿ ਬ੍ਰਿਟਿਸ਼ ਕੋਲੰਬੀਆ ਨੇ ਲੌਗ ਰਿਕਾਰਡ ਸੰਖਿਆ ਵਿੱਚ ਸਾਫ਼ ਊਰਜਾ ਤੇ ਸਾਫ਼ ਆਵਾਜਾਈ ਵੱਲ ਤਬਦੀਲੀ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਓਨਟਾਰੀਓ ਦੇ ਪ੍ਰੀਮੀਅਰ ਨੇ ਖਾਸ ਜਾਣਕਾਰੀ ਸਾਂਝੀ ਕੀਤੀ। ਕਿਚਨਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਮੌਜੂਦ ਸਨ, ਜਿੱਥੇ ਪੱਤਰਕਾਰਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਦੇ ਹੋਏ ਓਨਟਾਰੀਓ ਦੇ ਪ੍ਰੀਮੀਅਰ ਦਿਖਾਈ ਦਿੱਤੇ ਹਨ। ਓਨਟਾਰੀਓ ਦੇ ਪ੍ਰੀਮੀਅਰ ਡਗਫੋਰਡ ਵੱਲੋਂ ਪੱਤਰਕਾਰਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕੀਤੀ ਗਈ। ਉਹ ਕਿਚਨਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੌਜੂਦ ਸਨ, ਜਿੱਥੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਖਾਸ ਗੱਲਾਂ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕੀਤਾ। ਇਸ ਦੌਰਾਨ ਪ੍ਰੋਵਿੰਸ਼ੀਅਲ ਮਿਨਿਸਟਰ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਮੌਜੂਦ ਸਨ, ਜਿੱਥੇ ਕਿਚਨਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੋਹਾਂ ਵੱਲੋਂ ਖਾਸ ਅਪਡੇਟ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਹੈ। ਆਰਥਿਕਤਾ ਦੇ ਬਾਰੇ ਜਾਂ ਫਿਰ ਡਿਵੈਲਪਮੈਂਟ ਦੇ ਬਾਰੇ ਉਹਨਾਂ ਵੱਲੋਂ ਕੀ ਕੁਝ ਕਿਹਾ ਗਿਆ, ਆਓ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸੁਣਾਉਂਦੇ ਹਾਂ। Create good paying jobs and attract new investments and help further cement Kitchener and Waterloo as a leading region in tech innovation. And friends, our investment in the innovation arena is just one of our many government's many initiatives to help grow our health tech and broader life sciences sector. Last year, we released Ontario's Life Sciences Strategy. This strategy, the first of its kind in over a decade, serves as a roadmap to establish Ontario as life sciences hub. It includes initiatives to attract new investments into the sector, building on these are pretty big numbers, building on the $3 billion in investment we've secured from global biomanufacturers
over the past 2.5 years. So that's a big number, $3 billion in 2.5 years, and thanks to each and every one of you. For local entrepreneurs and startup companies, the strategy includes our Life Sciences Innovation Program, a $15 million early stage fund to help entrepreneurs and innovators access capital to move their ideas from lab to marketplace. We're taking steps to make it easier for new homemade innovations to enter the Ontario health system. And we're creating an industry-led Life Science Council to provide advice on challenges facing the sector and opportunities to increase competitiveness and advance Made in Ontario solutions. We want Ontario to be the place where entrepreneurs choose to build their companies, where medical breakthroughs are discovered, commercialized, and developed into innovative products and services for the benefit of Ontarians and all of Canadians. ਬ੍ਰਿਟਿਸ਼ ਕੋਲੰਬੀਆ ਸੂਬੇ ਤੋਂ ਖਾਸ ਜਾਣਕਾਰੀ ਸਾਹਮਣੇ ਆਈ ਜਿਸ ਦੇ ਬਾਰੇ ਬ੍ਰਿਟਿਸ਼ ਕੋਲੰਬੀਆ ਦੇ ਪ੍ਰੀਮੀਅਰ ਡੇਵਿਡ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹੋਏ ਦਿਖਾਈ ਦਿੱਤੇ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਸਰਕਾਰ ਵੱਲੋਂ ਕਿਹੜੇ ਕਦਮ ਚੁੱਕੇ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ, ਕਿਹੜਾ ਉਪਰਾਲਾ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਬ੍ਰਿਟਿਸ਼ ਕੋਲੰਬੀਆ ਦੇ ਪ੍ਰੀਮੀਅਰ ਵੱਲੋਂ ਖਾਸ ਜਾਣਕਾਰੀ ਸਾਂਝੀ ਕੀਤੀ ਗਈ ਜਿਸ ਨਾਲ ਵਾਇਲੈਂਟ ਅਫੈਂਡਰਸ ਖਿਲਾਫ ਕਦਮ ਚੁੱਕਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਬ੍ਰਿਟਿਸ਼ ਕੋਲੰਬੀਆ ਦੇ ਪ੍ਰੀਮੀਅਰ ਨੇ ਪੱਤਰਕਾਰਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਦਿਆਂ ਇਸ ਬਾਰੇ ਸਾਰੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਦਿੱਤੀ, ਜਿੱਥੇ ਕੁਝ ਹੋਰ ਮੰਤਰੀ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਮੌਜੂਦ ਸਨ। ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਉਹਨਾਂ ਦਾ, ਆਓ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸੁਣਾਉਂਦੇ ਹਾਂ। This morning I had a chance to meet with a constable and a nurse who are part of the CAR 54 program here in Nanaimo and heard about the challenges firsthand in this community. I met with business owners downtown, hearing about the challenges of mental health and addiction and homelessness impacting downtown Nanaimo and concern about public safety and the fate of downtown Nanaimo. I heard that people don't feel safe walking around their neighborhoods. And it's not just here in Nanaimo. It's in other parts of the province as well. I also heard that too many people don't have a safe place to live or access to mental health and addiction support. So we need strong action now, not just here in Nanaimo, but across the province. I know this isn't what people want for their community here in Nanaimo, and it's certainly not what our government sees for the future of Nanaimo. We're here in part because of a decade of cuts to services and a generation of underinvestment in housing and healthcare. We're also facing the impacts of a toxic drug supply here in Nanaimo that hurts and brain injures as many people or more than it kills. We're here because of changes to federal rules around bail that made it too hard to keep people in custody waiting for trial, responding to violent offending. For these reasons and others, we're seeing impacts here in Nanaimo around the province. This uptick in repeat violent offending that we're seeing is unnerving for many and is completely unacceptable. We're fighting back with new steps to drive positive change in communities around British Columbia. We're strengthening enforcement to make sure there are serious consequences for those who break the law and to target the small but serious number of people causing the most chaos, while also making sure services are available to those who need them and who are ready to access them. ਸਿਹਤ ਮੰਤਰੀ ਵੱਲੋਂ ਖਾਸ ਜਾਣਕਾਰੀ ਸਾਂਝੀ ਕੀਤੀ ਗਈ ਜਿੱਥੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬਜਟ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕੀਤਾ। ਬਜਟ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰਦਿਆਂ ਸਿਹਤ ਬਾਰੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਖਾਸ ਅਪਡੇਟ ਦਿੱਤੀ ਹੈ। ਵੈਨਕੂਵਰ ਵਿੱਚ ਫੈਡਰਲ ਹੈਲਥ ਮਿਨਿਸਟਰ ਵੱਲੋਂ ਖਾਸ ਜਾਣਕਾਰੀ ਸਾਂਝੀ ਕੀਤੀ ਗਈ। ਉਹਨਾਂ ਵੱਲੋਂ ਬਜਟ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰਦਿਆਂ ਹੈਲਥ ਕੇਅਰ ਇਨਵੈਸਟਮੈਂਟਸ ਬਾਰੇ ਆਪਣੇ ਵਿਚਾਰ ਸਾਂਝੇ ਕੀਤੇ। ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਹੋਰ ਵੀ ਕਈ ਅਧਿਕਾਰੀ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਮੌਜੂਦ ਸਨ। ਫੈਡਰਲ ਹੈਲਥ ਮਿਨਿਸਟਰ ਵੱਲੋਂ ਕੀ ਕੁਝ ਦੱਸਿਆ ਗਿਆ, ਆਓ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸੁਣਾਉਂਦੇ ਹਾਂ। We're here to support you as you carry out that important work. Last month, the Government of Canada released the 2023 federal budget. It builds on our plan to grow Canada's middle class, to make life more affordable for Canadians, and to build a green and solid economy that works for everyone. Budget 2023 also includes investments in healthcare, initially announced by the Prime Minister on February the 7th. That plan, the Working Together plan, includes nearly $200 billion in additional investments to improve healthcare across the country because a strong healthcare system is essential for a strong and healthy Canada. As part of this collaborative plan, British Columbia will receive more than $28 billion over 10 years to address a range of needs in shared priority areas, such as expanding access to family health teams, supporting health workers and thereby reducing backlogs, increasing mental health and substance use support,
especially for younger Canadians, and because data saves lives, working together to modernize our health system. Indeed, better access to health information and health data not only empowers patients, but it also helps health workers make more informed choices and provide higher quality of care. And if I may open a brief parenthesis, what Adrian, George, Parm, and others saw just a moment ago when we visited the modern facilities here demonstrate very, very clearly the value of sharing data, enabling teamwork in order to provide better, saving and safer care, and in many cases, saving lives. ਕਈ ਮੁੱਦਿਆਂ ਦੇ ਉੱਪਰ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਜਸਟਿਨ ਟਰੂਡੋ ਖੁੱਲ੍ਹ ਕੇ ਬੋਲੇ ਨੇ। ਉਹਨਾਂ ਵੱਲੋਂ ਇਹਨਾਂ ਮੁੱਦਿਆਂ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰਦਿਆਂ ਆਪਣੇ ਵਿਚਾਰ ਸਾਂਝੇ ਕੀਤੇ ਗਏ। ਵਿਦੇਸ਼ੀ ਜੋ ਚੋਣਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦਖਲਅੰਦਾਜ਼ੀ ਹੋਈ ਹੈ, ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਸਾਈਬਰ ਅਟੈਕ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਵੀ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹੋਏ ਦਿਖਾਈ ਦਿੱਤੇ। ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਜਸਟਿਨ ਟਰੂਡੋ ਕਈ ਮੁੱਦਿਆਂ ਤੇ ਖੁੱਲ੍ਹ ਕੇ ਬੋਲੇ ਹਨ। ਉਹਨਾਂ ਵੱਲੋਂ ਸਾਈਬਰ ਅਟੈਕ, ਫੋਰਨ ਇੰਟਰਫੇਰੈਂਸ ਤੇ ਬਜਟ ਮੈਸ਼ਰਸ ਦੇ ਬਾਰੇ ਆਪਣੇ ਵਿਚਾਰ ਸਾਂਝੇ ਕੀਤੇ ਗਏ। ਇਸ ਮੌਕੇ ਤੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਜਸਟਿਨ ਟਰੂਡੋ ਵੱਲੋਂ ਕੀ ਕੁਝ ਕਿਹਾ ਗਿਆ, ਆਓ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸੁਣਾਉਂਦੇ ਹਾਂ। That's why we created the new grocery rebate, which will allow an eligible couple with 2 children to receive up to $467. This is a measure that will help make life more affordable for around 11 million individuals and families. And we hope all parliamentarians will do the right thing and help us pass legislation quickly with the new grocery rebate so Canadians can get the needed support as soon as possible. Le nouveau remboursement pour l'épicerie est un exemple de ce qu'on propose dans le budget de 2023 pour rendre la vie plus abordable pour les gens. On va continuer d'être là pour les familles, les travailleurs, les étudiants et les petites entreprises. For small businesses, we're lowering credit card transaction fees. For students, we're increasing federal student loans and grants. And we've permanently eliminated interest on student and apprentice loans, which went into effect earlier this month. For families and for all Canadians, we also announced the dental care plan to make sure that everyone can afford to see a dentist. Our dental plan will provide dental coverage for uninsured Canadians with family incomes under $90,000 a year. And if your family makes under $70,000 a year, costs will be fully covered. This builds on everything we're already doing to put more money in your pocket. Tomorrow, a family of 4 here in Saskatchewan will get their Spring Climate Action Incentive payment worth $340. In total this year, a family of 4 in Saskatchewan gets over $1,300 back while we fight pollution. See, we're fighting climate change with the price on pollution while making life more affordable for the middle class and those working hard to join it. ਇਸ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਜਾਂਦੇ ਇੱਕ ਵਾਰ ਫਿਰ ਤੋਂ ਨਜ਼ਰ ਮਾਰਦੇ ਹਾਂ ਹੈਡਲਾਈਨਸ ਤੇ। ਧੋਖੇ ਦੇ ਮਾਮਲੇ ਵਿੱਚ ਭਾਰਤੀ ਦੋਸ਼ੀ ਅਦਾਲਤ ਕਰੇਗੀ ਸਜ਼ਾ ਦਾ ਐਲਾਨ। IRCC ਨੇ ਕੱਢਿਆ ਡਰਾ, 3000 ਤੋਂ ਵੱਧ ਸੱਦੇ ਕੀਤੇ ਗਏ ਜਾਰੀ। ਕੈਨੇਡਾ ਦੇ ਬੈਂਕ ਨੇ ਵਿਸ਼ਵ ਵਿੱਚ ਮਾਰੀ ਬਾਜ਼ੀ, RBC ਬੈਂਕ ਬਾਰੇ ਆਈ ਜਾਣਕਾਰੀ। ਕੀ ਹੈ ਟਰੂਡੋ ਦਾ ਰਾਜ਼, ਵਿਰੋਧੀ ਪਾਰਟੀ ਦਾ ਨਿਸ਼ਾਨਾ। ਟਰੂਡੋ ਦੀ ਵਰਕਰਾਂ ਨਾਲ ਮੁਲਾਕਾਤ, ਸਵਾਲਾਂ ਦੇ ਦਿੱਤੇ ਜਵਾਬ। ਖਬਰਾਂ ਦੇ ਇਸ ਬੁਲੇਟਿਨ ਵਿੱਚ ਇੰਨਾ ਹੀ। ਫਿਲਹਾਲ ਮੈਨੂੰ ਇੰਦਰਪ੍ਰੀਤ ਕੌਰ ਸੰਘੇੜਾ ਨੂੰ ਦਿਓ ਇਜਾਜ਼ਤ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਵੇਖਦੇ ਰਹੋ TV ਪੰਜਾਬ।